Heddiw byddwn ni'n dysgu am y siwrna hir mae'r gweilch yn ei gwblhau pob Gwanwyn a Hydref. Y gair am y daith yma ydy mudo. Mae nifer o adar yn mudo i wlad neu gyfandir arall yn ystod tymhorau gwahanol, a dyma beth mae'r gweilch yn ei wneud. Mae'r gweilch yn gwneud y siwrna yma dwywaith o flwyddyn, yn mudo o'i cartrefi yn yr haf lle maen nhw'n bridio ac yn magu cywion i'w cartrefi gaeafol sydd yn tueddu i fod mewn gwledydd trofannol. Mae'r gweilch sydd yn ythu yng Nghymru yn yr haf yn treulio'r gaeaf yng ngorllewin Affrica, mewn gwledydd fel y Gambia neu Senegal. Ar gyfer taledd, mae'r daith fudol yn 8,000 km y flwyddyn, ond pam ei bod nhw'n dewis teithio mor bell? Mae tymhorau'r flwyddyn yn golygu bod y tywydd yn newid o hyd. Yn ystod tymor yr haf yng ngwledydd y gogledd fel Cymru, Lloegr a'r Alban, mae'r dyddiau'n hir ac yn gynnes, sydd yn golygu fod planhigion yn tyfu ac yn cynnig ffynhonnell bwyd i anifeiliaid. Da ni'n gwybod yn barod fod gweilch yn bwyta pysgod, a bod angen i'r rhieni ddal digon o bysgod i fwydo'r cywion yn y nyth. Felly, os ydych chi'n walch sydd yn chwilio am rywle efo digonedd o fwyd, mae Cymru yn yr haf yn berffaith. Ond yn y gaeaf, mae Cymru a gweddill Prydain yn oer a does dim llawer o ola dydd, felly nid yw'n addos ar gyfer gweilch. Mae bwyd yn brin ac mae'r tywydd yn gallu achosi i lynnoedd ac afonydd rewi sydd yn gwneud hi'n amhosib i'r gweilch hela. Mae hi'n saffach felly iddyn nhw deithio 4,000 km i dreulio'r gaeaf mewn gwlad fwynach. Mae gweilch yn gadael Prydain yn Awst a Medi ar ddiwedd y tymor nythu. Maen nhw'n gwneud y siwrna ar eu pennu hunain sydd yn gallu fod yn beryglus iawn, yn enwedig i weilch ifanc amhrofiadol wrth iddyn nhw deithio milltirodd dros ddŵr ac anialwch. Os ydyn nhw'n goroesi'r daith fudol, maen nhw'n treulio'r gaeaf wrth ymyl y môr yn orllewin Affrica ynghyd â gweilch ac adar eraill. Bydd gweilch ifanc yn aros yma am gwpl o flynyddoedd wrth iddyn nhw dyfu ac aeddfedu cyn mynd tra nôl i Brydain i nythu, ond bydd oedolion yn teithio nôl i Brydain yn Chwefror a Mawrth, mwyn cyrraedd eu nyth mewn digonedd amser i fridio. Sut ydyn ni'n gwybod lle mae gweilch yn mynd? Y ffordd hawsaf o adnabod gwelch y pysgod ydy efo modrwy. Pan mae'r cywion dal yn y nyth a heb ddysgu hedfan eto, bydden nhw'n cael eu modrwyo. Mae gan y modrwyau gyfuniad o rifau a llythrennau sydd yn unigryw i bob gwelch. Felly, os ydy rhywun yn gweld gwelch mewn gwlad arall ac mae'n gwisgo modrwy, bydden nhw'n gallu adnabod o le mae'r gwelch yna wedi dod a faint o bell mae wedi teithio yn ogystal a faint o oed ydy o. Ffordd arall o ddysgu am y daith fudol yw gosod lloeren ar y gwelch. Bydd y teclyn yma yn adrodd yn ôl at ni efo manylion am le mae'r gwelch yn hedfan ac yn rhoi darlun cliriach i ni o'i lleoliad a'i hymddygiad yn ystod y daith. Bydd yn y pen draw yn helpu ni i wybod sut i gwarchod y gweilch yn fwy effeithiol.